Tetu-tetu teperjelas bahwasanya ite seno yaq teteromboq nikmat lamun te bersyukur. Laguq lueqan entan ite nuq jari manusie mengeluh. Lueqan entan ndeq bersyukur. Ya ampun, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sindir tiang pelungguh tamian saq nenten bersyukur. "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sekecet tao hamba saq bersyukur, sekecet. Jadi, di antare panjak-panjak Neneq niki sekecet tao bersyukur. Nih, ya ampun, tabut pegah tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ampun, teturunang musibah-musibah, fitnah, balaq doang nangkil. Tiang doang mengeluh ke, "Ya Allah, angkaq ke kodeq," uning ke manukah. "Kading ke beleq, ya Allah," uning ke. "Ganggas, ya Allah," uning ke manukah. "Angkaq kodeq, ya Allah," uning ke manukah. Ni sekelas ustaz, ni sekelas ustaz tao mengeluh manukah. Nggih, wah doang mengeluh. "Ya Allah, angkaq kodeq," uning deh, "kodeq naik," kata uning ke kan. Nih, kodeq naik, uning ndeq bau paleq batur, pelai sampe-sampe ruan ke doang ndeq bau paleq. Pelai. Wah, becerite malik niki, becerite kejadi. Nggih, araq sopoq ruan ke, ruan ke niki anak pisaq ke. Nggih, muq ketuane solah-solah. Demen ketuane solah-solah, ape unin jawab? "Kamu nanya, bertanya-tanya," unin coba. Ya Allah, ndeq demane sedih ni, ndeq demane sedih masih TK. Ye unin jawab, "Kamu nanya, bertanya-tanya," unin muq gedaq lalo angen. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ulang ni saq ndeq muri nyet we anten nongaq ni kaye jaq aku. Katas tao ni dah tat ni. Nongaq ye masih bengaq ndeq ngucap, ndeq jawab salam ke kaye ni. Assalamu sunnatun wa rudduha wajibun. So, mengucapkan salam nike hukum sunat, jawab adalah hukumnya wajib. Laguq wajib kifayah ni sebenar. Laguq ade saremean ni segerah lueq doang detik ngangaq-ngangaq doang gawe. Dendeq ngangaq lalo engat kan kak bengaq. Aduh lalo bengaq. Tumben mengat ustaz kodeq orang ya. Tetep anang ke undang kau. Mana tetep engat. Ulang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, maraq ke unin ane ya neh. Ni jaq baru. Ngene tali muri nu. Bijak yo ustaz. Nah, ni. Nah, terbuka yang pertama ni si Fatihah-Fatihah mungkin jok Nabi tawasul dan tiang pelungguh sami mudahan tetep sehat, tenang, nggih. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi ajma'in. Sya'lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina لوالدينا ووالدي والدينا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Sya'lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. الفاتحة الثالثة لجميع الحاضرين، أن الله يرزقكم التوفيق والهداية، وأن الله يرزقكم رزقا حلالا طيبا كثيرا بلا كد ولا تعب ولا نصب من حيث لا يحتسبون، وأن الله يرزقنا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن الله يرزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين على هذه النية وعلى كل نية صالحة جامعة شاملة كاملة لخيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حبيب رب العالمين وإمام غر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati pimpinan majelis ta'lim, nggih, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala memberikan kesehatan kepada beliau dan berserta keluarga beliau, متعهم الله تعالى بطول أعمارهم بصحة وعافية وسلامة وعيشة راضية تامة. آمين، اللهم آمين. Yang Al-Fakir hormati pula dari para al-mukarram, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh inaq-inaq. Nggih, inaq-inaq ni harus tetap tersebut. Neng kanggo disebut inaq-inaqnya. Sili bareh. Nggih, bareh buleq, bareh bilin ko. Ni disebut gitu, tas aku cet nong kuleq be mai, oh, ni menokan. Ha, maraq nika. Aku kesebut cuma doang lamun tiang, kesebut. Cuma nggih, inaq-inaq, singkatnya hadirin wal hadirat, jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, saq kicanin tiang pelungguh senamian sehat wal afiat, terutama saq luar biasa adalah taufik. Sengaq dengan sebab saq telu nike yang buat bau hadir leq nike, para ayyuhal hadirun. Ni dengan sebab sehat, araq sempat, kemudian taufik nike. Nah, taufik nike lah pendorong yang kuat, maraq nike sekalipun wayan kurang sehat, kurang sehat. Nggih, laguq araq taufik nike insyaallah dateng ngaji. Nggih, maraq nike. Lamun bekayun maraq nike, ndeq araq cerite maraq nike. Nggih, araq sopoq ustaz. Ustaz niki leq julun pelungguh nen ye cerite nen. Ha, araq sopoq ustaz. Ustaz sai aran, leq julun pelungguh samian niki paling atas tontokon. Ha, menokan. Ndeq ke cerite ngediq ko. Ndeq ke cerite ngediq. Laguq pokok leq julun pelungguh taoq tokol. Menokan ndeq paling atas tontokol malik. Kaya jaq kenoan. Ni, ha, ni toaq-toaq, metaq paling kodiq. Atas tokol. Menang ke jari deh. Ha, iye ni. Paling tengaq nemu kulit bawaq je. Pi, tali muri no, neng seriuk ke ape? Meno kan? Be je ustaz tak terpesilaq. No, no, no. No kan? Baruq doang ngoros montor, montor doang lampaq. Meno kan, maraq nike. Jadi, ala kulli hal, maraq nike, para ayyuhal hadirun. Nggih, dengan sebab saq telu nike, ya ampun, tenapi aran nike bau pulih hadir leq tempat nike. Gara-gara araq sehat. Ni dakat-dakat kurang, maraq nike, kemudian kesempatan, dan saq paling luar biasa jaq adalah taufik. Karena nike yang pun pendorong yang kuat, yang pun tiang pelungguh senamian pulih rauh hadir leq tempat saq mulie nike. Nggih, sengaq lamun nenten araq taufik sekalipun tesehat, sekalipun araq sempat, tabot tedateng ngaji, abot, nah, maraq nike. Nah, taufik nike lah pendorong yang luar biasa saq tekicanin jok tiang pelungguh senamian, para ayyuhal hadirun. Maka disebutkan dalam kitab maraq nike Adab Sulukul Murid, disebutkan oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad maraq nike, nggih, atin nike araq sesuatu pendorong yang kuat, yang pun tau berbuat taat nike. Napi nike? Yaitu taufiknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki yang pun harus syukur mangkin. Syukur tetebeng taufik nike. Sengaq taufik nike adalah sesuatu saq paling mulie saq turun oleq langit ojok dunie. Ye taufik nike, mu ye tekicanin tiang pelungguh senamian pulih rauh hadir leq tempat saq mulie nike, masyaallah, alhamdulillah. Harus tesyukuri. Berarti lamun tebeng sesuatu saq paling mulie, berarti pelungguh-pelungguh senamian bukan orang sembarangan. Berarti pelungguh-pelungguh senamian adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kembe, sengaq tiang pelungguh senamian tekicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuatu saq paling mulia. Memangkin harus tesyukur. Nggih, sengaq lamun te fasykuruni yazidkum, lamun tiang side pade bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasykurullah yazidkumullah. Lamun tiang pelungguh senamian senantiasa bersyukur kepada Allah, berterima kasih atas ruen paice saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yazidkumullah, maka tiang pelungguh senamian akan diberikan tambahan, yaq teromboq atas ruen paice saq bisyukuri nike. Nggih, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, kering tesebut nike, laguq tetep ke peringat maraq nike. Kengaq ite lueq antat lale, pengirik tuah sugihan sekediq irap, jaq lueq antat lale, lueq antat tabot. Karing tereking kepeng, lueq kepeng, mana ne? Apalagi mau PKH, nah, ni, cepiran cair PKH ni, dah untuk pikiran. Neh, pengirik mau PKH bare jam 2, wayan tao mente jam 12 ne tebeng PKH, misal tu kantor, anu, ape aran, kantor desa. Kantor nembe? Kantor pos. Kantor pos. Kawen nganti jam 7 wah siap-siap silaq. Yakin ape ndeq? Tamarang keleleq ni, ye wah ni, kena itam wah. Itam paling julu pelek uning keleleq je, ye wah. Coba ngaji wah, siap-siap oleh oneq, kelemaq oleh siap-siap dateng ngaji. Nguni gupuh-gupuh wah mandi wah ndeq kadang-kadang. Ni pokok tak ngaji ni. Mandi ndeq kan. Bener kan? Lamun mau PKH aja subhanallah. Meno kasih geger tu. Lihat di karing 3 jam wayan wah tak antih tu kantor pos wah tanganjang. Padahal ndeqman tebukaq wayen meno kan, nur wen ite tengantih laguq papah pengajian jadi tuah bae. Tekatan dateng tuan guru, batu mate tuan guru ni, rie reng kekod, kelelah tantih. Makan-makan kengat lah kekodiq tuan guru ni, rie reng tantih sakodiq ni, nuni malik. Aneh saya keke nyalaq, nyalaq kualat laun. Salamatan olah malik. Ni kodiq-kodiq ni olah kualat laun. Ngono kan. Maraq nike. Jadi niki ruen saq tebeng dunie doang, isiq pemerintah luar biase, isiq terimaq, inggih antusias. Muni sesuatu saq paling mulie tebeng, ya ayyuhal hadirun. Allah Ta'ala malik. Allah Ta'ala beng ta arhamur rahimin, paling kasih sayangnya zat maraq nike ie beng, ie kicanin. Mu Allah Ta'ala ie ciptaang, ie beng temangan, maraq nike kan, ie beng tenginem, ie beng terizeki ampun bau mangan, ie beng tetenage, ie beng toksigen, nu gratis doang maraq nike. Ndeq tuah turun bayah sirup udare maraq nike, apalagi seger bawaq lolo-loloan ndeq tina, masya Allah, majelis ni neh, menirap temen kan. Masya Allah, luar biase niki, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus tesyukur, nggih, harus tesyukur. Sengaq lamun bersyukur, napi base nike, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ha. Paling muri ni masih mengaq, salah suare, tatiaq nah. Sampai ndeq araq kene Allah. Ngene deh. Ulang, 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 ulang. Allah uni ni angkat, sebut Allah Subhanahu wa Taala, Allahu Akbar. Dah kan dia solah suara tu. Ulang. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Masih leq muri niki jaq. Oh, nggak, ulang ngasar kena adanya subuh. Kak panas kisi. Nah, apa yang milih sebut Allah Subhanahu wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jujur, jujur, jamaah, jujur. Solah suara kependeq. Mixer solah Yamaha merek kan. Kawan ke dengan mahanin tiang dong meli kelaiq 2 juta, meli lebih menu kan. Tao ke solah jari nen. Yang pun solah nggih. Benar bing toaq suara tenu toaq anu. Oke, ala kulli hal maraq niki Pak ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum. Lamun kamu pada senu bersyukur, la azidannakum. Nah, lamun secara ilmu nahu niki Pak ya ayyuhal hadirun, kalimat la azidannakum, lam niki qasam, aran lam muwathi'atul lil qasam, munit lamun teng i'rab. Nggih, maksud nika bahwasanya Allah Subhanahu wa taala bersumpah. Nggih, azidanna, na malik nika aran nun taukid. Nun taukid niki jenis nun taukid, malik nun taukid sakilah aran. Ini berarti berat, tetu-tetun tetaukid. Tetu-tetun teperjelas bahwasanya ite seno ya teteromboq nikmat lamun tu bersyukur. Laguq lueqan entan ite nu jadi manusia mengeluh. Lueqan entan dia bersyukur. Yang pun Allah Subhanahu wa taala berfirman, sindir tiang pelungguh tamian saq nenten bersyukur. Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sekecet tao hambang saq bersyukur, sekecet. Jadi di antara panjak-panjak neneq niki sekecet tao bersyukur. Nih, yang buat tabot pengah tebeng siq Allah Subhanahu wa taala, yang buat teturunan musibah-musibah, fitnah, balaq doang nangkin. Nggih. Kembeq tengaq lueqan dan ndeq bersyukur. Kelas tiang doang saq jari ustaz. Ustaz sampun itu julu anggap pedit ustaz akan diparang ustaz, ngono kan. Kelas tiang saq jari ustaz doang tao ke mengeluh, apalagi entan ndeq tao, entan ndeq jari ustaz, ngono kan. Tiang doang jari ustaz mengeluh ke, "Ya Allah, angkaq ke kodeq," uning ke ngono kan. Kading kebeleq, "Ya Allah," uning ke. Ganggas, "Ya Allah," uning ke ngono kan. Angkaq kodeq, "Ya Allah," uning ke ngono kan. Ni sekelas ustaz, ni sekelas ustaz tao mengeluh ngono kan. Wah, apalagi entan ndeq jari ustaz, entan ndeq ngaji. Oh, salamatan walafiat, ndeq ampun deh, ngono kan ampun deh. Ndeq ke penyindir ni, sindir di, ngono kan. Nah, maraq niki, tiang doang ngono mengeluh, ngono kan. Laguq alhamdulillah, mangkin bersyukur ke laguq. Laeq atau mengeluh laeq. Nggih, wat doang mengeluh. Ya Allah, angkaq kodeq, mana deh, kodeq naik, ke dan ngono ning ke kan. Ni, kodeq naik, kuning ndeq bau paleq batur, pelai sampai-sampai ruan ke doang ndeq bau paleq. Pelai. Wah, bercerita malik niki, bercerita ke jadi. Nggih, araq sopoq ruan ke, ruan ke niki anak pisaq ke. Nggih, muq ketuane solah-solah. Demen ketuane solah-solah, apa unin jawab? Kamu nanya, bertanya-tanya, unin coba. Ya Allah, ndeq demane sedih ni, ndeq demane sedih masih TK. Ai, ndeq man TK waktu laeq ni kan, ndeq man, ndeq man TK. Ndeq man tamat TK, waktu ndeq man jok Mekah laeq niki cerita nggih. Iya unin jawab, kamu nanya, bertanya-tanya, unin muq gedaq lalo angen ko. Demen wah gedaq angen kemeno kan, nah, cara manusia gedaq kemeno kan. Ndeq panas lah sekediq, ndeq tetoloq irap kemeno kan. Dengan toaq bingkene kamu nanya, bertanya-tanya. Muq kepaleq. Paleq ke kanak ni. Laguq kanak dengan bit paleq, pade ganggas ke kance nie kan. Ibi loan nain endah nie kan. Ha, pade ganggas maraq nike. Iye kodeq ya kanak tiang, ndeq nanin 4 taun. Laguq pade ganggas kance 4 taun tiang angkaq. Nyampuq ke tiang awet kodeq ke tiang. Laguq cuma araq baoq ke doang nyampuq ke teparan toaq. Anden araq baoq ke jaq teparan ke kanak kodeq. Nggih, maraq nike. Kemudian demen kuah paleq nike, Pak ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ndeq bau paleq. Sengaq ibi lo nain nie aja dengan pecatan lo pelai. Tiang kan awak ke doang belo, alhamdulillah, lamun tokol silaq pade ketinggang ke tokol ya baru. Laguq lamun tenganjeng ya pade ketinggang teman sih. Saq tiang nganjeng ke pelungguh tokol. Meno kan. Maraq nike. Kemudian demen kuah paleq, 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 ndeq bau siq paleq. Siq lelah ke. Uning kelelahan paleq niki jamaah. Demen kelelah paleq maraq nike, Pak ya ayyuhal hadirun, muq kelelah lalo paleq adeq wane me beli pelai ke doang anu nike. Muq bareh, muq kelalu lagi. Bareh, wah ngoneq, wah lupaq ke oneq tat paleq dengan cerita. Lalo paleq lemaq jaq anak, ndeq tekanggo kene menu niki. Ndeq tekanggo noaq, ndeq tekanggo kene kamu nanya, bertanya-tanya. Nah, ngono kan. Ndeq tekanggo no, ni. Arin ye mau mboye dengan ndeq HP kan. Nah, niki wah, anu, sidenya HP bagi bija jari ente deh. Bin turut, te pasti. Sengaq ite masih kanak kodeq nu jaq demen nurut-nurutan. Laeq doang tiang masih kodeq, masih kodeq, tampilanne masih kodeq, masih kan? Ha, kodeq. Nih, laeq masih kodeq, kodeq SD, kenang waktu ke SD. Nih, sengaq tiang nu araq jaq berombok ketinggang ke tiang, nggih. Alhamdulillah, menokan berombok 14 senti. Ndeq saq lueq laloq ke berombok jaq menokan. Maraq nike. Jadi waktu nike, Pak, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nggih, maraq nike, nggih, keme waktu kodeq nike, Pak, ya ayyuhal hadirun, luar biase, menokan mauq nasehat, menokan waktu masih kodeq, demen nurut-nurut, menokan. Ye jaq bit boye, ye bit turut. Laeq dengan lamun nahat kan lueq film kanak kodeq, laeq waktu SD, laeq tiang nike becerite, nggih. Kemudian nurut, teboyen Power Rangers berubah. Mending temilu. Ada ni yang entah dengan silat milu untuk mecak. Cuk, cuk. Mending temilu kan. Demen nurut-nurut. Menu kan bija jari niki ye dah. Ye tapi nengat boye ye wa bin turut. Boye nyak kecimol milu bejoget-joget areh. Ha, menu kan. Demen nurut masalah. Nggih maraq nike. Kemudian demen wah maraq nike, ye bin turut terus, ye bin boye dengan, ye wah muni rengah deq ti ketot, nah, kamu nanya, tanya-tanya, muni meno kan. Mu ye ni jawab ko. Muk gedak lalo, muk sili meno kan, muk paleq baru, laguq ndeq bau paleq. Terus bareh demen bian, muk lalo laiq. Anak, ko nike ne deh. Ndeq tekanggo menu ni ente demaq jang nggih. Ndeq tekanggo jok dengan toaq, dengan saq beleqan ndeq side nu ndeq kanggo. Dah kan sepede kekodeq ke jaman nu kan. Laguq dengan saq beleqan umur maksud ke kan. Maraq nike. Ndeq kanggo noaq jok saq dengan saq beleqan. Nike ne deh men maraq nike. Alhamdulillah mangkin jaq. Alhamdulillah. Iye teman nasehat bija jari, entah kan solah-solah, entah nasehat bija jari, entah jengken selo bija jari, iye tau nasehat. Dendeq keras-keras, entah nasehat bija jari. Ini sempata ulaq ke bija jari. Bagaimana? No. Heya! Oh, ni sumpah tenaq bija jari. Entah udah ndeq seke sengat bija jari, mem. Ndeq. Solah-solah, menit nasehat. Anak, ndeq tekanggo mentie. Ndeq, anak sembahyang silaq. Oh, ni solah-solah. Pendaq-pendaq, lemaq lile. Meno kan? Maraq nike. Kemudian demen maraq nike, kemudian mangkin, alhamdulillah mangkin jaq. Bilang ke dait ke, "Ya Allah, Bapak, Bapak jaring mangkin jaq dengan aran jadi wah haji kan, alhamdulillah. Wah haji, laeq jadi teman jaq haji dengan jadi ustaz laeq jaq maraq nike kan." Mangkin jaq alhamdulillah wah haji, maraq nike tahun 2024 nike tot tiang haji, alhamdulillah. Kemudian Bapak, mangkin bilang bedait Bapak, besalam Bapak. Dateng jauq bale jauq Iqra. Ajah ke Bapak ngaji, ni meno. Kami ni tajah ngaji. Laeq jauq namun nanya, tanya-tanya, namun ni, bani bae rapet. Mangkin ya Allah kerapet, jauq jaje. Oh iya, Bapak, jaje ni. Padang sepeleng jaje, meno kan. Apa bait ya, pemberian dengan, meno kan. Kaken be jaje nu lapah tendah kaken, meno kan. Maraq nike. Nah, jadi ala kulli hal, maraq nike, Pak, ya ayyuhal hadirun, harus tebersyukur intin deh, harus tebersyukur atas ruan ape saq ruan paicen, saq tekican, insyaallah subhanahu wa taala, harus tetep syukur, ndeq tekanggo mengeluh. Syukur, wah tekican, insyaallah subhanahu wa taala. Kemudian demen wah maraq nike, Pak, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah subhanahu wa taala, nggih. Baru-baru nike kembali jok ayat nike. "La in syakartum la azidannakum," pasti teromboq. Ni pasti teromboq siq Allah Subhanahu wa Taala. Ni sengaq azida niki fi'il, napi aran niki? Napi aran niki fi'il mudhari'. Maraq niki fi'il mudhari', aran fi'il mudhari' bimakna akan, akan diromboq. Pasti ndeq mangkin teromboq lat, aru lat. Pasti araq doang peromboq maraq niki. Beda yang 5.000, insyaallah lat kebian piran aget. Pasti beromboq rezeki 20 dan lain sebagainya. Araq doang jalan. Maraq niki, intin tetep bersyukur. Syukuri apa saq araq niki, nggih. Maraq uni nyanyian niki, melem tenyanyian. Amen menyanyi tiang, nani paran aku jadi vokalis band bareh. Nah, aku melem tenyanyian. Ha, nyanyian niki tetep benyanyi tiang. Ya apa ni? Syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah. Tetap jalani hidup ini untuk menjadi yang terbaik. Ah, solah uning ko. Mbe solah angkat suara ngaji si benyanyi. Ngaji, iya, kenang-kenang benyanyi, ja berarti suruh ke jadi vokalis band ada. Karena ada benyanyi ustaz, ni, ngene kan, dek. Nggih. Jadi, ala kulli hal maraq nike, nggih. Bahwasanya syukuri apa yang ada. Apa saq araq, apa saq tekican siq Allah Subhanahu wa Taala, tetep syukur. Tiang bedo yang kekodeq, alhamdulillah syukur kekodeq. Meno kan? Belum beleq, alhamdulillah syukur tebeleq. Meno kan? Harus tetep syukuri pokok. Nggih, kodeq beleq harus tetep syukur. Karena dalam kitab Al-Hikam, Ibnu Al-Hikam, Sayyidil Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad mengatakan, "Man lam yashkuril qalil, lam yashkuril katsir." Sai-sai saq nenten syukuri saq sekecet, maka apalagi saq lueq entau laloq syukuri. Nih, saq sekediq doang ndeq tao syukuri, apalagi lueq. Begitu juga tiang misan. Saq kodeq-kodeq doang ndeq tao bersyukur keadaan saq kodeq, apalagi jadi dengan beleq. Tao laloq bersyukur malik. Nong demen kalau tu gonceng cewek doang gawe badeq ndeq ngaji nih. Maraq nike. Laguq alhamdulillah kodeq ndeq tao gonceng cewek jari meno kan. Maraq nike gonceng gediq doang sakit perase meno kan. Alhamdulillah. Jadi ala kulli hal maraq nike para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi tetap bersyukur. Sekecet araq alhamdulillah. Yang ada sekecet taon tesyukuri insyaallah, apalagi lueq taon insyaallah bersyukur. Jadi tetap bersyukur nggih. Nah, nike karena hidup nike adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian maraq nike, nggih, ati dan aku patin terombok, wah inti lamun tetap bersyukur. Maraq nike karena Allah Subhanahu wa taala mentaukid isiq kosam juluq pertama sumpah, kedua terus akhiri isiq taukid memperjelas bahwasanya tetu-tetu tiaq terombok lamun tetu-tetu bersyukur. Laguq ite lueq antan ndeq bersyukur yang pun tesindir baruq isiq ayat saq kena wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sekecet hamba saq tao bersyukur. Ite lueq antan tao mengeluh. Kemudian nike para ayyuhal hadirun. Lamun nenten bersyukur napi basen malik lanjutan ayat baruq nike, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Nih, lamun kamu pade nu kupur, kupur nikmat, maksud kupur nikmat nenten bersyukur atas ruen nikmat saq tekecanin siq Allah Subhanahu wa taala. Nenten bersyukur atas ruen anugerah karunia saq tekecanin siq Allah Subhanahu wa taala. Napi siq tancem, "Inna azabi lasyadid." Sesungguhnya azabku sangat pedih. Berarti yaq teazab siq Allah Subhanahu wa taala, yaq tesiksa siq Allah Subhanahu wa taala. Nggih, lamun tenenten bersyukur. Mangkin silaq karing tepilih. Melen de teazab, malahan nike dendeq ke bersyukur. Lamun de kayun teazab. Laguq lamun de kayun terombok-terombok, ya berarti harus de bersyukur. Melem terombok atau melem teazab? Melem terombok doang, mauq PKH doang melem bilang bulan. Meno kan? Mauq te 500, melem te sejuta. Melem terombok doang niki pokon. Alhakumut takatsur, ite nu mele lueq-lueq doang, nenaq mele sekediq. Manusie nun mele lueq-lueq doang. Nggih, mele lueq-lueq doang, ndeq mele sekediq enten. Hatta zurtumul maqabir. Piran engkah mele ampoq, engkah mele berombok, engkah mele lueq-lueq, sampe lamun wah tame jok kubur, lamun wah tetutup biwih seni isiq tanaq tu, njaq tame tu dalem, isiq tetutup, ngeruan, noh. Ane, engkah mele berombok malik. Berarti tanaq doang, akan mun mele ampoq-ampoq dengan, ndeq, pelungguh senamian, lamun mele ampoq, tamaqang tanaq, ndeq engkah mele ampoq. Mele ampoq tebing amalan nike berarti selakian ni. Misal mele ampoq doang, tebing kepeng seninem, temakang tanaq, mah ngangaq iki niki ne. Kalau angin biwih nade kato berombok. Nggih, maraq nike. Ndeq kepe ajah menoaq nenten, nenten, nenten. Niki nggih. Hatta zurtumul maqabir, sampe tame kubur, baruq engkah mele ampoq. Maraq nike, niki masalah harte bende laguq niki nggih. Masalah harte bende mele ampoq-ampoq doang lamun ite di dunie niki. Ndeq tiniq puas. Piran tepuas lamun tuah tame kubur. Salamatan wal afiyah min zalik. Maraq nike para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kuncin mangkin lamun tekayun nikmat nike tetep araq dan adeq saq tetep tebeng terombok siq Allah Subhanahu wa taala nikmat nike harus tetep bersyukur. Minimal tentang bersyukur mengucapkan alhamdulillah. Lah, bareng-bareng ucapkan alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Maraq nike. Cuma karena dikatakan, "Man qala alhamdulillah," sai-sai ucapang alhamdulillah, faqad adda syukrahu, maka dengan nike wah ntaq bersyukur atas ruen paice saq tekecanin siq Allah Subhanahu wa taala. Maraq nike, nggih, harus tetep bersyukur atas ruen paice saq tekecanin siq Allah Subhanahu wa taala. Laguq maksimal enten bersyukur niki paling kediq, paling ngendiq. Paling ngendiq enten bersyukur ucapang alhamdulillah. Nah, paling saq mulie berembe entat nike, masrufatan fi akmalit taat wa afdalil qurubat. Kadu kawih nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Taala, nikmat sehat, nikmat kesempatan. Maraq nike, nikmat harte bende, tebeng siq Allah Subhanahu wa Taala, kadue napi nike? Akmalit taat, gawe taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Tebeng te sehat, sehat niki gunakang kadu taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Tebeng te harte bende lueq, kaduang harte bende niki sebagai sangun te taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Wa afdalil qurubat, dan ie kadu terapetang diriq jok Allah Subhanahu wa Taala. Berarti lamun tekadu kawih nikmat nike untuk due, untuk taat, kance untuk rapetang diriq te jok Allah Subhanahu wa Taala, baruq tesetui jatin jari dengan bersyukur atas ruen paice saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Taala. Laguq niki ie sulit, ie ampoq tekene, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sekecet taq tao hambe bersyukur. Maraq nike. Oleh karena nike, mudah-mudahan pelungguh senamian termasuk dengan saq bersyukur. Adeq saq tetep ruen tebeng paice saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Taala. Adeq saq tetep teromboq. Kemudian saq kedue, ya ayyuhal hadirun, salawat beserta salam atas junjungan alam Nabi besar tiang pelungguh samian, Nabi akhir zaman, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Karena berkat beliau, tiang pelungguh samian mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, berkat beliau tiang pelungguh samian menjadi panjak saq paling mulie, menjadi umat saq paling mulie di antara umat-umat lain. Nggih, berkat niki Nabi Musa alaihi salam, Nabi Rasul ulul azmi, lelah nunas jok Allah Subhanahu wa Taala. Adeqn saq kembe? Adeqn saq jariang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ite, ape jarin te? Nggih, jari nabi ndeq, jari rasul ndeq, ulul azmi ndeq, ibadah compang-camping, papan repot ndeq sembahyang. Laguq tebeng te kemuliaan siq Allah Subhanahu wa Taala, tejariang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Rasul doang kelelahan nunas. Ite ndeq tuah nunas, silaq silung-silung telahirang wah jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nah, niki, ya ayyuhal hadirun. Oleh karena niki mbe entan tebales semangkin. Adeq tengaq tejariang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendaklah selalu bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena salawat nike, ya ayyuhal hadirun, napi basen para ulama, "As-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam." Baca salawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike amhaqu lidzunubi minal ma'il barid linnar. Yaitu lebih paling becaten hapusang dose, peraang dose daripade aiq saq nyet peraang api. Maksud napi nike? Aduh, salawat tojok Nabi Muhammad nike, ie becatan hapusan dose maraq timbang aiq pedaq api. Nih, jadi jelap. Jadi ketika te besolawat nike langsung te, napi aran nike, tehapus dose salaq, insyaallah. Nih, mangkin te bareng-bareng besolawat dengan niat mudah-mudahan tehapus dose. Tengah maraq nike. Jadi niki luar biase solawat nike, ya ayyuhal hadirun. Dan dengan solawat nike juga ndaq, napi aran nike, tiang pelungguh samian nenten tersadar bahwasanya dengan solawat nike ie membuat tiang pelungguh samian juga berbakti jok dengan toaq. Kembeq? Sengaq tatkale te besolawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disebutkan oleh Al-Imamul Jazuli dalam kitabnya Dalailul Khairat, bahwasanya beliau mengatakan bahwasanya salawat, tatkale tiang pelungguh samian besolawat tipaq Nabi, maka Nabi terserah name niki ojok Nabi, aren pelungguh samian kance aren dengan toaq tersebut leq julun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nie jalan setor aren dengan toaq tatkale besolawat nike, ya ayyuhal hadirun. Terlebih lagi malik lamun jelo Jumat. Lamun jelo Jumat nike langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maraq nike terimaq salawat tanpa ada perantara saq lain. Maraq nike lah, lamun base keren mangkin ie live streaming maraq nike HP niki jok tiang. Ie lanten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serminang pelungguh senamian lamun besolawat. Nih, oleh karena nike lamun besolawat jelo Jumat, nike luar biasa keutamaannya, nike akan membuat tiang pelungguh senamian nike, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terkenal isiq Allah Subhanahu wa taala, terkenal isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu mangkin te besolawat, nggih, te bareng-bareng besolawat. Laguq mangkin juluq. Wassalamu alaihi afdalu min itqir riqab. Dan mengucapkan salam kesejahteraan tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Nah, ucapan wa sallim nike, napi keutamaan te? Afdalu min itqir riqab, lebih mulie daripada memerdekakan budak. Luar biasa, lebih solah teucapang Allahumma salli wa sallim timbang tememerdekakan budak. Seorang budak niki ya mahal, para ayyuhal hadirun. 50 juta, 100 juta ajin zaman lain. Oh, mahal. Mahalan malik maraq nike timbang binatang. Laguq budak nike maraq binatang lain teperjual beliang. Nggih, bau tekembeq-kembeq maraq nike. Laguq mangkin alhamdulillah ndeq naraq budak mangkin. Alhamdulillah, kelapuq merdeka mangkin ya. Alhamdulillah, cuma ja enggak jadi panjak, enggak budaknya Allah Subhanahu wa Taala. Napi kena budak nike, yaitu semata-mata kita tujuan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk beribadah. Sebagaimana firman-Nya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq keciptaang jin kance manusie senoq, kecuali untuk beribadah, untuk sebagai panjak Allah Subhanahu wa Taala. Meno jadi tujuan ciptaang siq Allah Subhanahu wa Taala untuk beribadah. Seorang beribadah nike berarti ite jadi panjakna Allah, jadi budakna Allah. Ndeq anggap diriq merdeka lamun di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nih, sengaq ie ciptaang, ie beng te mate, ie beng te irup, telapuq kaeq saq araq leq dunie nike, ie doang ngebeng te. Sengaq kembe, sengaq ie epe kelapuq, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Allah yang memiliki sesuatu yang ada di langit dan di bumi. Kelapuq Allah Subhanahu wa Taala doang epe. Fa ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Maraq nike nggih, mangkin te besolawat. Adeq saq mauq kance salam nggih. Salawat beserta salam jok Nabi Muhammad. Adeq saq solawat nike jari penggugur dose. Sengaq kelapuq te kelueq dose ite, fa ya ayyuhal hadirun. Nu bedose te doang, ndeq araq manusie ndeq bedose. Berembe-rembe kebersihan. Ni kecuali Nabi Muhammad, namun Nabi Muhammad jaq maksum, para nabi maksum, terpelihara dari dosa. Mun keras-keras ite jaq, oh, nani ni kang ngaji baris sugu-sugu leq lampaq-lampaq kance inaq-inaq baris araq doang biur dengan. Salamatan wal afiyah min zalik. Nggih, ni saq keleq-keleq ni wah kendaitan wah ni. Ogo, mana nike nggih. Ha, ndeq kang pesindir. Mula mun mas sindir jaq berarti tetun meno kan. Maraq nike. Jadi ala kulli hal maraq nike, fa ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, mangkin te besolawat. Adeq saq ie jari penghapus dose. Nggih, sengaq ite nu kelapuq bedose doang. Ndeq naraq ndeq bedose. Maraq nike nggih, apalagi kelas-kelas ite mangkin. Maraq basen Sayyidil Habib, maraq nike nggih, Sayyidil Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur, Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Ali Al-Masyhur, maraq nike beliau mengatakan bahwasanya ite nu mangkin irup leq zaman fitnah. Napi kenen zaman fitnah, fa ya ayyuhal hadirun? Zaman saq wah ore. Ndeq wah ore. Niki. Ngerti ndeq ore? Ni wah side. Zaman mangkin wah side silaq. Ni, masya Allah, ruen kelakuan manusie mangkin-mangkin, Allahu Akbar, walillahil hamd, maraq nike. Ni, mendidi ite doang kelas ite masih lueq entan sede, masih lueq entan gawe dose, masih lueq entan gawe saq ndeq kenaq maraq nike. Apalagi dengan lain maraq nike kan. Ite doang kelas ite julu tendang ngediq laguq niki, nggih, tendang ngediq, ndeq tendang dengan. Fafattish nafsaka. Endang diriq maraq nike. Ni introspeksi diriq niki, fa ya ayyuhal hadirun. Ndeq ape kene dengan nenten. Laguq ite niki jaq kene diq maraq nike. Lueq dose te. Memangkin tehapus dose nike nggih. Maraq nike, laguq lamun tiang pelungguh tamiang bedose, lamun tekarang ngaji, jaq insyaallah ketaon ketiang gawe dose, ketaon diq tegawe dose. Jadi jelap te betaubat jok Allah Subhanahu wa Taala. Laguq lamun tapun ngaji jaq mbe nang ketaon diq gawe dose, perasa-perasa diq kenaq doang. Ni kenaq doang isiq paran diq. Ndeq tuah diq paran salaq. Ie kenaq-kenaq lonto isiq paran diq. Jadi mbe jalan te bertaubat. Laguq lamun tekarang ngaji, oh, nu salaq, berarti gawe, berarti iye dengan nu salaq, anu ni deh. Oh, berarti lamun tegawe riba, penganak kepeng nu salaq. Nah, unin meno kan. Maraq nike. Jadi ketaon diq tesalaq, maraq nike. Ie berkat tengaji nike, mbe ketaon tesalaq, ketaon tesaken kenaq, maraq nike. Ni, maraq nike. Mangkin te besolawat. Kadu solawat Badar. Nggih, kadu solawat Badar dengan niat mudah-mudahan penghapus dose. Nggih, dan mudah-mudahan pahale nike baca salam bareh nike, tiang pelungguh tamian mendapatkan kemuliaan maraq memerdekakan budak. Mangkin besolawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Salatullah, salamullah ala Taha. Salamullah ala Yasin Habibillah. Kali sekali nggih. Salatullah, salamullah ala Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ada satu telu kali, nggih. Sunat telu kali. Sekali kali. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan salawat niki nggih, iye jari penghapus dosa salat nggih, dan mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nggih, baru telu kali ente baca salawat, alhamdulillah. Napi base niki, nggih, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam bersabda. Napi sabda Nabi niki, para ayyuhal hadirun, "Inna Jibrila ja'ani faqala." Sesungguhnya malaikat Jibril senu dateng ojok aku, basen Rasul. Nggih. Napi faqala, maka malaikat Jibril berkata ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alaika wahidatan," sai-sai bersolawat ojok sida, wahai Rasulullah. Nggih, wahidatan, sekali. Sekali bersolawat ojok Nabi. Napi mauq nika, sallallahu alaihi asyran. Pertame mauq Allah bersolawat jok tiang pelungguh senamian 10 kali. Saq aran solawat nika, para ayyuhal hadirun, yang di mana disebutkan dalam beberapa kitab maraq nika bahwasanya saq aran solawat nika dari Allah Subhanahu wa taala adalah rahmat, yaitu kasih sayang, rahmat. Berarti lamun bersolawat Allah Taala 10 kali, maksud Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmatnya 10 jok tiang pelungguh senamian sekali berselawat. Dikatakan oleh para ulama, salah satunya maraq nika Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Maraq nika, ya, taoq tiang ngaji, alhamdulillah, mauq tiang ngaji leq beliau niki Yaman. Napi base niki, para ayyuhal hadirun, sekeq doang solawat jok Nabi Muhammad, sekeq niki, sekeq. Sekeq doang mauq terahmat Allah Subhanahu wa taala. Ha, maraq nika cukup ie beng tebahagie dunie sampai akhirat. Muni 10, para ayyuhal hadirun. 10 mauq berembe doang kebahagie. Maraq nika. Nggih, oleh karena nika dendeq pade abot-abot bersolawat tipaq Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi saq kedue mauq, wa rafa'a lahu asyra darajat. Allah Subhanahu wa taala akan angkat tiang pelungguh senamian nike 10 derajat, tetaikang derajat di sisi Allah. Maksud napi nike? Tiang pelungguh senamian semakin mulia di sisi Allah dan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semakin mulia, para ayyuhal hadirun. Terus, wa fi riwayatin, dalam riwayat lain nika, wa hatta anhu asyra khati'at. Allah Subhanahu wa taala ya hapus ojok dengan-dengan saq berselawat sekali nike pire? Asyra khati'at, 10 macam kesalahan. Nu duit salaq ite, para ayyuhal hadirun. Ni laguq tetehapus gara-gara selawat saq bace sekali. Mudah-mudahan saq baruq nike, saq telu kali bit bace selawat Badar nike, mudah-mudahan ie angkat derajat, ndih. Ie penyebab temauq kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan tehapus ruen segale kesalahan, segale ruen dose salaq. Amin, Allahumma amin. Nah, niki keutamaan berselawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian, para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq nike, nggih, bahwasanya ndaqlah tiang pelungguh senamian waktu tirup leq dunie niki, para ayyuhal hadirun, ni ndaqlah tiang pelungguh senamian senantiasa jagaq waktu ente nike. Napi kene jagaq waktu ente nike, para ayyuhal hadirun, ndeq ape jagaq imut boye, bae jam pire nani boye jam. Nenten, nenten kene nike jagaq waktu. Maksud jagaq waktu nike, gunakan waktu saq masih irup leq dunie nike untuk senantiasa berbuat taat kance beramal soleh. Maraq nike. Nggih, gunakan waktu nike, apalagi pelungguh-pelungguh senamian ampure wah toaq de menokan. Tiang jaq alhamdulillah untung kodeq bae menokan, awet kodeq kendeq ketepanan diriq ke menokan. Maraq nike pelungguh-pelungguh saq toaq maraq nike. Karena disebutkan maraq nike bahwasanya tiang pelungguh senamian ndaqlah bil izdiyadi minal khairi wal birri al musilati ila mardatillahi azza wa jal fi awakhiril umur, li'annaha maratul khitam, maraq nike. Nggih, bahwasanya nike, para ayyuhal hadirun. Bahwasanya ndaqlah tiang pelungguh senamian senantiasa jagaq daripada memperbanyak daripada napi aran nike beramal soleh dan amal kebaikan. Ini perlu. Ni, dengan sebab amal soleh dan amal kebaikan nike al-musilah ila mardatillah. Ie penyebab temauq reden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama fi awakhiril umur, lamun tuah berumur toaq. Maraq pelungguh-pelungguh. Tiang ndeq ketame niki. Ni ndeq keman toaq tiang, masalah. Ni, masih kodeq. Alhamdulillah, saq kodeq berarti ndeq ketame jari ni. Menang ke niki, ya. Pelungguh-pelungguh saq toaq niki, ya. Ni, toaq. Laguq pade doang, ite mate doang. Deh, te mate doang. Kan sampun tebace baruq, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Lamun wah wayen te mate, jan ndeq bau tetunde, ndeq bau tepemaju. Te mate doang, para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ala kulli hal maraq niki, pelueq, ni jagaq waktu ni. Gunakan waktu nike untuk amal soleh, terutama leq akhir umur tenike ni, li'annaha awanul khitam, karena akhir umur tenike ie taoq penentu dan, apa nike, penutup umur tenike apakah yang solah dan mati dalam keadaan husnul khatimah atau ndeq, maraq nike. Piran akhir umur nike disebutkan nike, lamun tuaq umur 40. Nggih, lamun tuaq umur 40 jok atas, lueqan tan inget mate. Nggih, lueqan tan inget mate. Laguq ndeq inget mate doang. Maraq baruq, oh, malaikat Izrail 70 kali sambang ke sejelo. Enggaq doang be inget. Nek maksud inget mate nike, para ayyuhal hadirun, persiapang diq mate. Ape tesiapang? Ndeq ape siap gerak, ke mate ni, siap dateng malaikat Jibril, siap. Nenten. Ya, yaitu tiang pelungguh senamian ndaqlah isti'dad untuk mempersiapkan. Napi perlu persiapang? Amal soleh ketika tirup leq dunie, ya persiapang niki. Sengaq dikatakan, para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan saq cerdas, dengan saq penter. Niki ndeq ape dengan saq penter bace kitab, ceramah di atas, nenten penter niki. Nih, ndeq ape dengan penter saq jari profesor, doktor, nenten. Nih, ndeq ape dengan penter saq luar biase juare sekeq, juare sekeq lonto, nenten. Laguq dengan saq penter di mata agama adalah dengan saq persiapang kematean. Ape kene persiapang kematean? Yaitu senantiasa mengumpulkan bekal, mengumpulkan sangu untuk ketika lamun wah mate. Napi sangu saq perlu persiapang? Allah Subhanahu wa Ta'ala wah bebase maraq nike, berfirman. Napi firman Allah? "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Unin maraq nike nggih. Ndeq naraq suara-suara kene. Nah, be kene Allah ya. Bengaq adeq ke ngaser ah. Adeq, tumben ndeq itu tat kau adeq ngaser ni. Ya. "Wa tazawwadu," berbekallah kalian semua, "fa inna khairaz zadi oleh takwa, maka sesungguhnya bekal saq paling solah, maka sesungguhnya sangu saq paling solah ketika tirup leq dunia untuk menghadapi kematian, untuk mempersiapkan kematian, untuk mempersiapkan alam akhirat adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki nggih, ya paling solah. Jadi perlu tak perlu persiapang mangkin ketakwaan. Pacu-pacu, wah intin tepacu, wah intin aneh. Nggih. Lamun tuaq umur 40 duean tan tepacu. Nih, ndeq pacu metem doang laguq. Pacu gawe taat, pacu beramal soleh. Ni pacu, kepacu dengan tiang. Muni doang momot. Ternyata pacu medengah mun tedem. Muni nana jamaq, meno kan? Mana niki para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, hendaklah tiang pelungguh sami memiliki bekal sangu. Jadi dengan saq sugih ni, dengan saq cerdas baru niki ningkirah dengan saq mempersiapkan kematian. Maksudnya apa persiapkan? Sangu. Maraq tiang pelungguh samian silaq lamun temimpin lain pasti siap-siap. Nggih, misal terlalu ya terlalu pite semeton tetu Lombok Tengah, pasti siap-siap. Pertama siapang kepeng ajin bensin. Siapang pakaian, siapang sambil jauh. Niki rua. Terlalu pite semeton tak pada araq semendak terlalu pite. Mau apa lagi lemaq leq akhirat, para ayyuhal hadirun, ya belo akhirat nike. Pertama alam barzah. Ndeq alam mudin, jadi alam barzah. Mun alam mudin, jadi kile julun dah. Ngono kan? Alam barzah. Kedua, mbe lain nike, terutama ya alam barzah, ya alam kubur. Ni pada, ya pada. Kemudian yaumul, yang pire nike, yaitu tiang pelungguh samian tebangkitang, yaumul ba'as. Demen yaumul alam kebangkitan. Kemudian yaumul mahsyar, terkumpulang leq padang mahsyar. Kemudian yaumul syafaah, tebeng syafaat isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ya taun yaumul hisab. Demen yaumul hisab, yaumul mizan. Demen yaumul mizan, ya taun yaumul sirat. Lamun telolos siratal mustaqim, surga mauq. Laguq lamun nenten lolos, mbe lain te nerake. Niki belo perjalanan silaq. Baluq, karing baluq belo perjalanan temasih. Di dunia niki yang araq. Nggih, nah, kena sekediq di dunia niki jaq irup. Semaraq nike para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, laguq akan sesekediq, gunakanlah jaga waktu untuk selalu taat, duit kumpulang bekal sangu untuk perjalanan saq belo nike. Nggih, tengaq masih belo perjalanan nike, nggih. Hendaklah memperbanyak. Terutama lamun tuaq umur 40 jaq jok atas, nggih. Sehingga dikatakan oleh para ulama, lamun tuaq umur 40 masih lueqan tan tegawe lenge timbang gawe solah, berarti nike menandakan tande-tande tiaq mati dalam keadaan su'ul khotimah, salamatan wal afiyah min dzalik. Oleh karena nike, perbaiki diri, para ayyuhal hadirun. Fafattish nafsaka, dendeq tendang dengan. Oh, nie wah umur 40 tie. Oh, ndeq nun dueq gawe ketaatan. Nenten. Endang diriq to. Oh, aku ni umur 40 wah nani kere gue lueq ane gawe taat. Ada cara ji sangun ko untuk menghadapi akhirat. Tunin maraq nike, iye tendang diriq. Nggih, dendeq tendang dengan, jadeq wah dengan, je maraq nike kan. Pokok tendang diriq. Fafattish nafsaka. Kemudian nike para ayyuhal hadirun, nggih, ndaklah jaga waktu ente. Kembeq nike maraq nike para ayyuhal hadirun, wa huwa yamurru asra'u minas sahab. Umur te nike, waktu nike, ie pelai lebih becat berlalu waktu nike daripada napi aran nike petir. Petir kilap yang menyambar. Nah, waktu te irup leq dunie niki becatan malik isiq kilat menyambar nike, oleh petir nike, nggih, oleh kisap. Silaq kisap semendaq napa ndeq? Semendaq. Begitu juga irup leq dunie nike semendaq, para ayyuhal hadirun, ndeq naraq belo. Neh, laguq dakan-dakan ndeq belo, laguq lamun berkah umur te nike, para ayyuhal hadirun, mbe aran umur berkah? Umur saq napi aran nike tekadu untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neh, napi base niki? Fama kana min waqtihi lillah. Ngajin, ngebang. Terahim. Wah niki. Ngandut ruan wah wane. Ah, ni lanjut meno ya. Sampai ngebang ah. Sampai ngebang ah. Atau sampai magrib. Teduq sampai magrib. Ndeq kape dah aku doang lelah keni doang kelelah kuang raos. Nginem julu meno ya mai. Itu dia leone tengeraos. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a furata bi rahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujaja bi dzunubina. Ya. Fama kana min waqti lillah. Sai-sai gunakan waktu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk Allah. Maksud tekadu te taat. kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kadu terapetang diriq kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wabillah, dan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Taala. Gunakan waktu karena Allah Subhanahu wa Taala. Wabillah, dan tujuan kita ada saq tetap bersama Allah Subhanahu wa Taala. Kadu berarti sai-sai kadu umur untuk taat. Sai-sai kadu umur untuk rapatang diriq jok Allah Subhanahu wa Taala. Fahuwa hayatuhu wa umruh. Itulah kehidupannya dan umurnya yang sebenarnya. Berarti misal niki, Pak, ya ayyuhal hadirun. Lamun te berumur 60, laguq tao tepacu jok Allah Subhanahu wa Taala, kadu te umur te niki 30 taun pacu, berarti 30 taun niki sebenar umur te asli. Ye kenen. Niki nggih, kayak anak ben. Karena umur saq sebenar hakikat umur te adalah umur saq kadu rapetang diriq te jok Allah Subhanahu wa Taala, umur saq kadu te taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Wa ghairu dzalika laisa mahsuban min hayatih. Nggih, sengaq lamun umur saq nenten tekadu untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, nenten semakan irup niki. Berarti semakan lamun bahasa keren, bahasa lain niki bangke oros lain ni. Sengaq ndeq termasuk irup te doang ruan laguq ndeq tekadu untuk taat maraq nika. Bahwa laisa mahsuban min hayatin, ndeq terekeng terjadi kehidupan te. Ndeq terekeng irup lah maraq nika. Berarti lamun ndeq irup bangke dengan mati jadi engkah maraq nika. Berarti lamun ndeq terekeng umur-umur saq ndeq kadu taat, berarti ite maraq nika tendang diriq laguq niki ndeq bendang dengan. Jadi tendang diriq niki, Pak, ya ayyuhal hadirun. Berarti lamun kadu umur ke niki ndeq kadu taat, umur ke niki ndeq kadu rapetang diriq jok Allah Subhanahu wa Taala, berarti aku nuq semakan kuah jadi bangke. Semakan ite nuq wah mati, ndeq terekeng. Menu kan ndeq terekeng jadi kehidupan. Sengaq kehidupan yang sebenarnya naraq nika adalah umur saq kadu te nika, umur sebenar, umur saq secara hakikat adalah umur saq waktu te kadu te taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Wa in asya fihi tawilan. Nah, kalau dengan nika irup belo umur, nah, fahuwa ya'isyu aisyal bahaim. Nah, maraq nika. Sekalipun belo umur, laguq ndeq kadu taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq kadu umur saq belo nika, nggih, untuk napi aran nika, rapetang diriq jok Allah Subhanahu wa Taala, napi base niki, fahuwa ya'isyu aisyal bahaim. Kehidupan niki semakan pade kehidupan maraq binatang. Salamatan wal afiyah min dzalik. Pade jari nu. Ape beden silaq? Ape beden? Teka, je binatang. Tendang ngediq niki, ndeq tendang dengan, ndeq ape sindir dengan niki. Tendang ngediq. Nah, ne. Berarti lamun kendeq kadu taat umur keniqen. Muni temen kan. Berarti ape beden te mangan nginem tindoq, mangan nginem tindoq, ndeq kadu taat sembahyang. Ape beden kance binatang sampi kao silaq? Sampi kao kan mun mangan, mun besuh, mun nginem. Mun nginem, mun tedem. Berarti mun enggaq doang tegawe, jaq ape beden te? Silaq. Araq sampi kao ngaji. Araq cuma baruq depang doang milu ngaji, baruq mbe lain depang eno. Masya Allah, depang eno milu ngaji. Maraq nike. Jadi, ala kulli hal, maraq nike. Berarti keirupan, dakaq belo umur, laguq lamun ndeq kadu taat, Pak, ya ayyuhal hadirun, padelah irup te nike pade kance binatang. Sengaq ie beda ante manusie kance binatang nike, Pak, ya ayyuhal hadirun, pade ente. Nggih. Karena disebutkan dalam kitab maraq nike searan ite nu manusie nike tergolong dengan hayawan. Hewan lain tame pade. Nggih, pade lain tetame maraq nike. Laguq ape bedang te put jadi manusie? Lamun te kadu, lamun te taat jok Allah Subhanahu wa Taala, kance lamun rapetang diriq jok Allah Subhanahu wa Taala. Maraq nike, Pak, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena nike, Pak, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, hendaklah gunakan mangkin umur te nike untuk taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Enggaq-enggaq maintin juluq nggih. Niatang untuk taat. Dakaq gaweq dunie. Gaweq dunie nike niatang untuk sangun te taat. Maraq nike. Dengan napi siq tega, anu, eta, napi aran nike ade saq bernilai ketaatan di sisi Allah Subhanahu wa Taala dengan niat. Niat niki pegawean ate. Karena disebutkan dalam kitab Ta'limul Muta'allim, "Kam min amalin yatasawwaru bi a'malid dunya, fa yasiru a'malal akhirah bi husnin niyah." Lueq pegawean-pegawean dunie, laguq baun bernilai ketaatan, baun bernilai pahale, baun bernilai jadi amalan akhirat, maksud berpahale, bedoe nilai di sisi Allah Subhanahu wa Taala, terekeng taat jok Allah Subhanahu wa Taala, terekeng rapetang diriq jok Allah Subhanahu wa Taala. Dengan sebab ape? Bi husnin niyah, dengan niat yang baik, niat tesolah-solah. Misal, lalo nambah. Lalo nambah nike niat ape? Aden saq araq jari sangun, te lalo bait upaq nambah misal. Lalu bait upaq nambah niat, lalu bait upaq nambah adeq saq araq jari sangun te ibadah, araq jari sangun te taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Lalu te betaletan, nggih, minta bedoe bangket, niatang bangket te nike, adeq saq ie taoq te betaletan, jari sangun te taat, jari sangun terapetang diriq jok Allah Subhanahu wa Taala. Jari nilai ibadah selama nirup taletan nike tetep pahale doang ngalir jari nike. Molah sebenar pahale nike, Bapak Ibu hadirin, amal soleh nike so molah. Nggih, amal kebaikan nike molah laguq dengan sebab husnun niah. Laguq berembe taq ketaon niat mbe, taq niat mbe ndeq. Lamun te ndeq ngaji, angkaq oleh karena nike pacu-pacu ngaji. Nggih, maraq nike. Begitu juga sebaliknya, wa kam min amalin yatasawwaru bi a'malil akhirah, fa yasiru a'malud dunya bi su'in niyah. Lueq pegawean-pegawean akhirat masih. Maruan pegawean akhirat, pacun te ngaji, pacun te taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Laguq dengan sebab niat te salenge, maka pegawean nike menjadi pegawean dunia. Maksud nike napi? Nenten araq manfaat, nenten bau pahale. Oleh karena nike solah-solah niat, nggih. Gaweq dagang gaweq dunia, lalu bedagang, niat bedagang adeq samoq bati araq jari sangun te taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Jari sangun terapetang diriq jok Allah Subhanahu wa Taala. Niki, Bapak Ibu hadirin. Maraq nike nggih, ndeq nape ngaji niki doang aran ibadah, ndeq nape sembahyang niki doang ibadah benilai. Lueq pegawean-pegawean saq biase ruen bisa kita benilai ibadah dengan sebab husnun niah, dengan niat yang baik. Sehingga dikatakan oleh para ulama, sai-sai sekeq berniat yang baik, sekeq niat, napi niat kebaikan, sekeq niat solah, maka Allah Subhanahu wa Taala akan membukakan baginya 70 macam pintu kebaikan. Maraq nike. Berarti lamun niat solah, nggih, masya Allah, araq doang jalan te mauq kebaikan-kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq ie tendeng isiq ate nike, Bapak Ibu hadirin. Angen nike, niat nike, ie tendeng siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, maraq nike, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum." Allah Subhanahu wa Taala nenten serminang ruen rupa wajah tiang pelungguh tamian. Ndeq tendeng, ndeq tiang saq kodeq, ndeq tendeng siq Allah Taala saq kodeq. Nih, saq bireng leceng enan bireng kene niki, bireng kene. Kaye jaq aku mbeng bireng mbeng kodeq, kaye jaq. Nggih, maraq nike laguq ndeq tendeng siq Allah Subhanahu wa Taala niki, Bapak Ibu hadirin. Tapi taq tendeng, taq telihat siq Allah Subhanahu wa Taala. Niki ya. Begitu juga amaliyah, pegawean, te lueq, kodeq kediq nenu ndeq tendeng. Nih, dakaq lueq, dakaq kediq ndeq tendeng. Laguq taq tendeng nike ape? "Innallaha yanzuru ila qulubikum." Tapi Allah melihat daripada aten. Ape isin aten nike? Solah niat ape ndeq? Solah aten ape ndeq? Nih, begitu juga wa niyatikum. Ape niat ndeq ate nike? Ape unin beniat tatkala gaweq taat nike? Oleh karena nike, Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nggih, ndaqlah tiang pelungguh tamian mangkin ala kulli hal tetep jagaq waktu, nggih, tetep jagaq waktu. Tadi tetep bernilai ibadah. Nggih, mbe enten ndaq pegawean dunia, niatang untuk taat. Adeq saq bernilai ibadah. Nanti wah entah tejulung nggih, wah ngebang asar niki nggih. Nah, baruq doang ndeq sanggup, ndeq naraq kene nggih, entah magrib aku doang ndeq sanggup masih. Bilin mun kai sanggup ni lungguh senamian ya nggih. Mungkin niki doang jelo nggih yang bisa Al Fakir sampaikan. Kurang lebih mari kita tutup dengan doa, dengan niat mudah-mudahan mauq barokah dari Allah Subhanahu wa Taala. Mudahan kita ni tetep sehat walafiat nggih. Mudah-mudahan tetep mauq karunia, anugerah serta daripada taufiknya Allah Subhanahu wa Taala sehingga tetep te ngaji maraq nike nggih. Tetep te kicanin sehat ya Allah Subhanahu wa Taala. Allahumma rzuqna sihhatan fi taqwa wa tula amarin fi husni a'mal wa arzaqan wasi'atan bila hisab wa la ta'abin wa la adab wa la tabi'atin wa la itab wa la ta'arrud wa la su'al. مصفوفة في أكمل الطاعات وأفضل القربات كما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا حسنا مباركا معصوما، ولا تجعل اللهم فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. على هذه النية وعلى كنة صالحة جامعة شاملة كاملة لخيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم. Nah, niki doang nggih yang bisa Al-Fakir sampaikan. Kurang lebih ampure, agung sinampure atas kata-kata tiang, tingkah laku tiang yang kurang berkenan leq rage pelungguh senamian. Al-Fakir mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, hadza faqat minni wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.